Siyabonga Nkulunkulu kutsi Nangempela ukhatimulo ngimthule emandla onke. Siyabonga Nkulunkulu Awakho Simakadze Somandla. Ngempela. Wena lobe ukhona ebantfu lomhlaba ungakasekelwa, Nkulunkulu otikhulumelako. Nkulunkulu ophilayo, lakuvula wena khona Nkosi kude longavala. Ngobe wena ungomdala wetinsuku egameni likaJesu. Babe nakulesi sikhathi ekuseni umphefumulo wethu Nkosi. Vulekele wena Nkosi egameni likaJesu. Langatelela wena Moyingcwele kaNkulunkulu langatelela wena. Nkulunkulu wethu lomangalisako egameni likaJesu. Kude Baba lokunye kwethu lesingakuva kukhuluma ngaphandle kwakho. Ngobe Nkosi kukhuluma kwakho kwenza kukhuluma kwebantfu. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngobe emavi akho ayaphila. Ngobe emavi akho anemandla. Sabula besetana besemelona. Nkulunkulu wethu lophila kona namuhla usabula Babe etinhlitiyweni tethu. Ngcwele kaNkulunkulu. Kuvele Babe insindiso lenemandla. Egameni likaJesu kwakheke Babe umbuso wakho kithi. Nkulunkulu wethu lomangalisako kuphele Babe kutelisa. Kuphele Babe kudlala ngegameni likaJesu. Buso wakho Moyingcwele kaNkulunkulu bese uletha intsandvo yakho Babe phakathi Babe etinhlitiyweni tethu. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha wetfwana namuhla Babe kuseni. Fanelekile Babe wethu lophilako. Fanele Babe kukhona. Fanele kuphakanyiswa. Fanele Nkosi kubongwa. Tikhatsi Babe tonke. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyavumana namuhla Babe kwehlulwa kuwe. Sibona Nkosi bukhona bakho kule ndzawo. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Phakama Nkulunkulu wethu lomuhle. Thine Babe siyehla siyajika. Egameni nasegazini likaJesu Kristu waseNazaretha. Hlola Babe tinhlitiyo tethu. Bese Babe usipha Nkosi yethu kwethu. Wengcwele silungele Babe nanamuhla. Egameni likaJesu kukuva Moyingcwele. Loko lokuyinhlitiyo yakho Babe ngathi. In the name of Jesus Christ.